Assalamualaikum teman-teman. Hari ini Safina ada di tempat pancing teman-teman, di Sidoarjo. Tempat pancingnya
Sebelah sana, sebelah sana. Panas. Teman-teman di sini ini tempat mancingnya teman-teman, kita lagi mancing di sini tempatnya ikan bandeng teman-teman. Di sini orang-orangnya juga nggak dewasa loh teman-teman, juga ada yang anak-anak. Di sini juga ada restorannya.